Hurian itu hatta namar persaora di bagas joroon. Suang songonima nang dihamu ruas itu hatta. Nama dohoti per mingguanon melalui streaming. Parhora sama dihita salhutna. Tamasuki ma ibadah. Huria na hinokop ni Tuhatta Yesus Kristus. Marlas niroha. Jala marulupulup doto ditta sadarion. Marningot jala makkau malatehon. Pakokopon ni Tuhan Yesus tu portibion. Doho tuhita jolma pardosa. Nunga ditaluhon ibana hamatiani. Dang marhuaso be sorop ni hamatiani. Maniopi akkana porsea di Tuhan Yesusi. Hamonangan ni Tuhatta Yesus Kristus. Manaluhon dosa do hamatean. Ido natahalasson ganup ari minggu. Alani di bagasan las niroha alani pakokop nai. Hupa sahatami ma. Selamat Paskah ma dihamu salhutna. Selamat Paskah ma non dihamu. Mar hite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate. Di papatar tuhita pabuanong dibudut hamatean sa leleng-leleng na. Apusan nama ilu-ilu siyan na sabohi. Marlas ni roha mahita mida hatuhon nai maredde mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia, na tumop palangi dohok tanoon, amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, aryodo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop, jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokkon ni akka padde bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi, anggo di matatta, haleluya. Haleluya, haleluya.
martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, na madok mauliate dohami tuho, ala ditaluhok kodo, dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami alani haheheomi, dang pola bima biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat todo hami, sian hahulomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargugui mahami, mamuji dohot mangoloiho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporsyaon na mangolu, paimasahat tami tulabungmu. Amin. Jesus now hallelujah, puji endehon hallelujah, amon agani tuhatai, namana luhon simolisi, patik ni debata di pesta parjolo parningotan haheo ni Tuhan Yesus ima natarsurak di rom onom ayat 10 tolube tu debata matahe tapasat tamu dirimuna songon akka naung pinangulu sian namate songoni nang ruas muna tu debata mai bahe sijata ni hati goran rak mangidogogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho nahong bar tupati. Amin.
biara ono dosana. Tatopotima dosatta diadupan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite Jesus Kristus, anak haholongan ni Roham, namate jala na hehe siyan namate, laho makokop pami. Saya si maroham dihami akan mengarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Hu parhato potami, dang polidope diri nagmi, gabe sinjata ni hati goran, mangulahon lomo ni Roham, jala makkamulatehon, haluaon na pinatupami. Girgirad dope hami, holan mangulahon lomo ni Rohanami. Patiur marohanami asahibulu pasatabi diri nami, pasauton lomo ni Roham, dohot makanguluhon haluaon. Lehom matuhami toddim na bediai, asa unang ganggu rohanami di asi ni Roham, alay asahot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon, nasa dusa dohot roha portibion, asa hupasahat tami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jala na badia, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tuhasesaan ni dosa. Humokopita, gabi dosa do ibana, naso tumadda dosa. Asa gabi hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasa ngapom ma di debata na digijang. Amen. Amen. Hata ni debata, turupuk di pesta parjolo parningotan haeheon ni Tuhan Yesus Kristus, ima natar surat di Markus 10, mamukka may siya sada, torus sahat tuayak walu, dajahama marsika soring. Asa dung salpu ari sabati, dituhor si Maria Magdalena, doho si Maria si Jakobus, rap doho si Salome ma, ragam-ragam nina khusus, lao mamiahe bakena. Jadi maca sogo di hari parjolo dung sabati, lao manasida tu tanomani, dina bisar matani hari ini. Masih padohad do nasida, isema manggulang batui dihita, sian baba pitu ni tanomani. Mamereng do paki nasida, di ida manaung di gulang batui, aina balga situ tudoi. Di bongoti nasida matanomani, gabe di ida madoli-doli sahalak, parulos namar linang-linang, hudul tukkat siamun, jadi mabiar situ tuma nasida.
Alaini nama mandok nasida, unang mahamu mabiar, dilului hamu do Yesus nasian Nazaret, naung dipasilakon, nunga hewe ibana, dang dison ibana, idahamu mainganan hapean. Lahu mahamu, babua hamuma, tuak kasisianna doho tu si Petrus, joluananna dohamu tu Galilea, disima idau muna ibana, songon naung didokyan tuhamu. Dungi ruar manasida maporus yang tonomani, lawas takadot manasida jala termali, jala dangadong di pabua-bua nasida agiatu ise, aina tahu tandor nasida. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala na upiapsa. Amin. Nunga hehe Kristus Alleluia. Sian amateani Alleluia. Parlait dan Johanna Alleluia. Tanon halusima Alleluia. Monang do tuhatai Alleluia. Talu amateani Alleluia. Nagora sorotai Alleluia. Allah monang Tuhani Alleluia. Tahatidak maha porsiaw tai, songon na hinatidak kon didongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumopalangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinuhon ni si Maria, na gabi-gabi siat todi parbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal lo ibana di hau pinorsilang, na tua nuotoru dung ditanom, na mula mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pergogo na sohatu dosani, disima ibana, pamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jada arong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasyan ni dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin.
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Paskana Parjolo, 21 Maret 2024. Topik Minggu, bersukacita karena keselamatan. Kosong sada, ibadah pesta Pasca Paduahon. Di hari Senin tanggal 1 April 2024, di Patupa Huriat tado pesta Paduahon hari haheheon ni Tuhan Yesus masuk pukul 10.00 WIB. Ria mahita madohoti parmingguoni. 02 Padidion Nabadia khusus. Di Minggutta sadarion 21 Maret 2024 nunga di Patupa Huriat taon Padidion Nabadia tu sada halak yang akon di parmingguon pukul 7.00 WIB. 03 Pertangyangan wilayah. Huria naing patupahon pertangyangan di bagasan samingguon ima di wilayah Walu. Pertangyangan sekaligus penghiburan di bagas ni keluarga A, keluarga pada rumah Horbo, Inang Desmawati Boru Huta Barat Nahinan. B, keluarga John Primon Rumah Horbo, Inang Laura Lestari Boru Nababan. Ima di hari Sabtu tanggal 6 April 2024 pukul 10.00 WIB. Maringanan di ruang serbaguna. 04 Panitia Pesta Kotilon 2024. 04 sada. Di hari Minggu sadarion 21 Maret 2024 di Parmingguon Manogot Arian Dohot Botari Duksidung Warta Tabegema Sosialisasi Sian Panitia. 04 sada 2 Dungsidung Parmingguon Arian di Patupa Panitia do rapat pleno namaringanan di RSG masuk pukul 12.00 WIB. Pinangido tu sude panitia asaroma dohoti rapoti warta omma sekaligus undangan. 05 penakbisan calon situa. Penakbisan tu opat calon situa naing di Patupa di hari Minggu tanggal 7 April 2024 di Parmingguon pukul 10.00 WIB. 06 gelar buku manang pameran BPK Gunung Mulia. Penerbit dan toko buku rohani BPK Gunung Mulia naing patupahon gelar manang pameran buku di hari Minggu sedarion 21 Maret 2024 siam menogot saat tuarian maringanan di Jolo pitu masuk gereja. 07 Dewan-Dewan. 07 sada Dewan Koinonia. 07 sada keluarga muda. Pertangyangan keluarga muda yang di Patupa ima di hari Sabtu tanggal 6 April 2024 pukul 10.00 satu na selesai. Pinangido tu sude keluarga muda asaro madohoti pertanggangani. Tiktingomma nagabe undangan. 072 Dewan Marturia. 072 sada seksi sending. Seksi sending naik patupahon kegiatan buka puasa gratis. Tuak kadongan ta umat muslim. Ulaunon di Patupa ima mabagihon nasi kotak, dohok minuman di Jolo di gereja ta gudangna 250 nasi kotak, dohok minuman di bagihon di Ulauni. Di Patupa di hari Senin tanggal 1 April 2024 mulai pukul 10.00 1.10 WIB. Tatangnya koma asaboy mardalan do denggan. 08 ruas namoding.
Pada hari Senin 25 Maret 2024 telah meninggal dunia Bapak Basmin Situmorang, umur 74 tahun, suami dari Ibu Rosdiana Boru Samosir. Alamat Jalan Gang Kramat nomor 14 RT 9 RW 7 Jagakarsa, masuk wilayah 13. Marilah kita doakan agar Tuhan memberikan penghiburan bagi keluarga yang ditinggalkan. Tikting nasoni jahahon dohot parhengon ni huriatta, bumi mata jaha di tikting naung di parade huriatta, songonima tikting dihita di bagasan samingguon, moleate. Shalom, selamat Paskah Badihita Amanginang. Jongjok kami di son mewakili Panitia Gotilon tahun 2024 naik pasaton sosialisasi terkait Pesta Gotilon yang di Baritaw na Kimarhite Warta Jemaat tanggal 14 Juli 2024. Nau parsanga pihami amak Pendeta Resort amang Pendeta Sobok Simanjuntak, nau parsama pihami amang inang Pendeta Herlina Boru Siregar, nau parsama pihami amang Pendeta Saor Pangihutan Sirait, nau parsama pihami amang Pendeta Adventus Tambun, nahu parsama pihami amang inang Perhalado AKB Pasar Minggu, nau parsama pihami sudi amang inang na beribadah di bagasan Siangon, naksongoni anak-anak nami, adik-adik kami, naposo do remaja, baik yang beribadah semua ya, amanginang di Huria atau di Huria ini ataupun yang ada mengikuti live streaming. Puji Tuhan, kita panjatkan kepada Tuhan atas kasih karunia-Nya, kita diberikan kesehatan untuk beribadah pada hari ini. Amanginang Songon Nasomal selalu do setiap minggu sebelum Pesta Gotilon beberapa bulan di pasaut panitia do sosialisasi. Di tahun 2024 tema Pesta Gotilon dihita ima di sian 2 Korintus walu ayat 15 ayat firmannya dalam bahasa Indonesia, orang yang mengumpulkan banyak tidak kelebihan dan orang yang mengumpulkan sedikit tidak kekurangan. Dan subtema kita adalah melalui Pesta Gotilon, Jemaat HKB Pasar Minggu mampu mengucapkan syukur kepada Tuhan, mempersembahkan yang terbaik dalam menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan. Di Pesta Gotilon di tahun 2024 Somaldo tabain beberapa kegiatan naparjolo ima amplop ucapan syukur. Di dalam buku acara Amanginang di bagas haderion di pamasuk panitia do sada amplop ucapan syukur rak mangisi mangitamang sesuai itu kerelaan hati masing-masing ya. Dungi napa duahon tong do tabain silua wilayah ima berupa uang tunai, makanan, buah, barang sia sude wilayah nadong di wilayah sada satu wilayah 10 pitu. Dalam mingguan dikirim panitia pe surat sudah situ wilayah mengenai perincian nomor 2. Nomor 3 songon nasomal tong silua kategorial dipangido sia kita sudah punguan baik dewan seksi maupun punguan-punguan kor. Bisa berupa uang ataupun berupa silua barang. Napa opaton janji iman, napa 5 hon lelang panitia adong dari patu papanitia non logam mulia dari Antam, lelang barang, makanan, buah, lagu, tortor, dan harga lelang selengkapnya nanti akan disampaikan melalui Sintua wilayah di wilayah 1 sampai dengan 17 yang akan kami berikan dalam minggu depan. Penjualan kupon, songon na tahun nasal putong,
adong do berupa hadiah, ima motor, kulkas, TV, AC, laptop, mesin cuci, kipas angin, dan lain-lain. Dan terakhir nanti akan ada persembahan ke depan pada hari H di Pesta Gotilon. Lelang makanan, buah, dan lain-lain akan disiapkan panitia mulai sebelum hari H sampai dengan hari H. Jadi amanginang dipanggil tu hita sude mulai hari Minggu dimulai panitia mohon asaboi tapesan sesuai itu kebutuhan kita masing-masing. Panitia juga menyiapkan nanti nasi kotak ya pada saat hari H dan harganya 45.000 per kotak. Amanginang menutup sosialisasi nami tiki pelantikan panitia Gotilon, bukan panitia Gotilon maaf, dikira proses 2 minggu nasalpu, ima melantik sudah seksi-seksi dewan darong di Huriata, adong do di pasaat amangi sada ayat Amsal 10 pitu, ujar kami mamuse siapa yang menaruh belas kasihan kepada orang-orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya. Amanginang tujuan dari Pesta Gotilon ini adalah untuk mendanai semua kebutuhan yang ada di Huria kita. Molope talias siluat tatu Huria, nama ngurupi Huriata do hita, ala gudang kegiatan di Huriata, marhite-hite, seksi pendidikan, adong di patu pahuriata, bimbingan belajar, bantuan sosial pendidikan, tuak kajemaat nahurang mampu, pengembangan PAUD, yayasan dan lain-lain. Tuk songonitong, adong do kunjungan, tu jemaat nama marsahid, penghiburan, dan uang duka, bantuan musibah dan lain-lain. Jadi song naidok di ayat, naidok ni preses na 2 minggu na salpu amanginang, mole betalias suliat tatu huriata, nama ngurupi dohita tuaka nalemah jala nama miutangi Tuhani dohita disi jala balason ni Tuhani do tuhita berlipat ganda sude nauk tapasahat tuhuria songonima sosialisasi siak kami panitia Gotilon mulai ate mahoras madita sude.
Tapuji matuhatta, lasta pasa ma peliata. Nungahe siani
Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramuti aka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhu na. Dihamu manami, ina nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Kami saluhu na pangulan nago tiki doho keluarga perhaladu ni huriata HKWB Pasar Minggu nang doho keluarga pasahat to Tuhamu saluhu na selamat Paskah. Selamat Paskah. Alagale binain so nagale mengadusya ke. Oke. Ya. Hatani debata na mabuhali hita mangalak katujulu manatap dau tu habang saparasian ni debata uhuk makanguluhon hatana hibul gabe piliat na mangulu nguluta tersurat doh di buku panurirang Yesaya bidu 25 ayat onom saharu di ayat sia Yesaya 25 ayat onom sahatu ayat sia hujahahom madihita nangek ma tapai hutihut. Jadi padirion ni Jahuba zebaut ma disaluhu bangso sada haroan diduluhon. Haroan natalmis haroan sian tua anggur naung liling sia sipanganon nahujal sia naka anggur nagalia napita dungi pasision nama didolohon hire-hire na hinukupon tu saluhut akabangso dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut akaparbegu buduton nama hamatean saliling-liling na apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabuhi jala padaon nama haurahon ni bangsona disadok tanoon ainunga Jehovah maddohi. Jadi dohonon ni halak ma diari nasasadai idama oddo debatatta na itahaposi na mangurupi hita disoddo Jehovah na itahaposi marulupuluk mahita jala marlas ni roha mida hatuau nai disido saha ni turpukta jala topik di pestata sadarion dienek do sinayak na barpudi marlas ni roha mida hatuau nai marlas ni roha mahita tutu mernida hatuau ni debata naung pasidikon naung manaluhon sorop ni sibolis gugu ni Banuatoru jala sadarion nunga tahalatco ni nunga tapestaho ni nunga taulukpo ni jala nunga taedeho ni marhite-hite aka edde puji-pujian edde hasangapu di debata laut congonido nang tung macai takas nak kaningan songo dia parnonor ni para gedaun marhite-hite parminggota di bagasa sadarion pola tuk takas jala uhir di bagasa rohata ganup akahata jou-jou si paingot songoninang akapatik hatani debata epistel di mingguta sadarion di pestata sadarion ang giat lam
nal-nal marhitei saluhuna, nal-nal jala ojak uhir di bagasan rohata ganuk marsada-sada, pakorhon parbue ni pestata sadarion. Alani idi hamu amanami doho inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Naung marula loni di bagasa sadarion, mungkin songgop di hapeta, di WA-ta, doho di Instagram, doho lan akana asing, nama cuaraho selama pasca Kristus sudah bangkit, kubur sudah kosong, dan lain-lain sebagainya. Tentulah dada holan sebutan nih. Hidup tahe. Tentulah dada holan slogan nih. Alai naeng marura di bagasan rohata ganuk marsada-sada aharo na boy huwatu ha parbue ni pakkangulu honokku dihanguluan na pinasaha mitu au ahado ali Tuhan parbue ni las ni rohaku di las ni roha na pinasaha mitu au ahado ali Tuhan parbue ni hamonangan di hamonangan na pinatuduh homu manaluho sorop ni sibolis doho banua toru nagabi hamonangaku. Ahadu ali Tuhan nabuy si bahenokku parbue ni hamamate doho haheumi asagabe hamamate doho haheokui nuang nang sogot haduan saha rodi ujung ni tanoon ido naiko si parsiranggut tonota kamang do taminang ido naiko marparbue di bagasang uluta molo petol hasya pamangat taon molo petol hasya jari-jari tao saha tu HP saha tu ponsel niya kadongata naeng maunang holan sebutan sabingi alai betul-betul ikom marparbuehon ikom mabuan haulion ikom mabuan hatorangan ikom mabuan perubahan-perubahan yang sangat signifikan di tonga-tonga ni ngoluta asa marhite-hite ngolu ni akana porsia marsasa halak marsasa ripe marsasa keluarga marsasa punguan nang marsasa huria songon nadar punguhi tadi bagasat tikion nyata betul-betul menghadirkan kebaikan Tuhan betul-betul songon nasi nuirirakon ni panuirang Jesaya di bagasan mingguta sadarion di bagasan pestata sadarion tidak ada lagi skenario-skenario yang dibuat-buat perek kita mak ahadona masa di dolo Sinai aharo na pinamasa ni debata na sinurirakon ni si Jesaya jala namasa nuain manuain na iko si pasirang gutonota jadi bukan skenario yang dibuat-buat entah itu perjanjian lama entah itu perjanjian baru namasa di dolo ni debata namasa di dolo Sinai di papungu debata di patupa debata sada harwa bulun. Jadi sudah sejak semula sasitongna perseteruan itu, perbedaan-perbedaan itu di bumi hanguskan oleh Allah. Jimularong dope nasai mari posipos parsauranna. Nasai mari posipos pardamianna. Nasai mangidu syarat pardamaian doho pardonganonna iko jolo songono di mana asa ulo gabi songono ninna itu belum lagi dia hulu muni dope manang dia buah-buah dope diantara nai dope mana songono ni deba murama do toy mamang pedita nami ai di portibio dope hita toy mamang pedita nami ai jolma dope hita atong jolu gabi ahado asabu hita mangulah holo moni rohani debata jalek ko di dia do hita asabu ulah ono talo moni rohani debata di portibio do jala memang iko jolma do dang bui binatang dang bui akatoppa-toppa na asing laho patuluson manorucon tonani debata hola tu jolma do ale jolma ni si matong odor gabi persoalan besar na sinugu ni debata hosa hanguluan hiro tahe na niulus ni debata hosa hanguluan gabi martod di nama ngulu majol mai sejujuk do dokko ni sia ada Musa 2 ayat 7 jala memang benar-benar amang doh tawinang peristiwa kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus hendak melekatkan kembali hendak mengembalikan image of God imago Dei
segambar dan serupa dengan Allah, dilakopo matu behitaon, dilakopo matu daging taon, alay dang casing, dakola bukus nai, doho do tu, ner life, doho do tu pusu-pusui, doho do tu bagasan, tu ring-ring doho hati-hati, songopat do ni panurak hebir. Hatani dewata, tu majom, sian, podang, si dua bebe. Doho naso ni ide disirang hidup. Akadia me roha. Itu benda gabi ulu sifat sapi do ring doho hati-hati ini. Hati-hati tahi, hati-hati bukan dalam arti fisik. Roha tahi. Tak kasih gata ni pikiran ni. Burung yang roha muna ditiki makatai roh tama yang nomor jami bagi jami tau rupani bulu cian teduh amat. Ale tudal. Bulu gabi rumah taksian akan narotahi. Rumah taksian akan nasuhnya manangihon bari tenauli. Itu. Di hadapan Tuhan tidak ada itu, tidak bisa disembunyikan, tidak ada yang bisa bersandiwara. Dangarung naboy na palemes-lemecon, dangarung naboy na berpura-pura, na berkamuflase dohla na kana asing, takas jala patar bisa luhuna dia dopan di debata. Itu jami takku di hari paduahon. Jala hidup jami taku di hari dua pasion doh di paningotan namo deng lat waris ada. Manang nasongo dia be malota makukubi nunga diukap dewata be sude. Bagi Tuhan tidak ada yang ditutup-tutup. Jala pestata sadarion panuri rangon di sije saya di bagasa tikion semua itu sudah ditepis. Na pinatupan ni debata ikoni nama masa dang panuri rango beon nunga digenapi nunga dipahot debata marhite-hite Yesus Kristus no kehesien namate manaluhon hamatean sorop ni sibolis doho benua toro. Ini bukan lagi nuzum, ini bukan lagi penglihatan yang akan terjadi, sudah terjadi dan sudah kita saksikan dan sudah kita lihat. Bagaimana kehadiran Tuhan itu membawa damai, membawa berkat bagi semua umat tanpa kecuali. Namo radho na pugus. Na bersunat dohot naso bersunat. Yahudi dohot Yunani. Tidak ada lagi. Dia membuktikan. Nasi nurirak kondisi Yesaya. Di mana ada ekonomi. Ayat pitu. Dungi pasisyon nama di dolohon hire nahinu kupot tu nasida akka bangso doho pakukupi nahinu kupot tu saluhut akka barbegu. Hire nung ngabe haruna terjadi hari Jumati. Ngabuha hire. Secara fisik, secara rohani sudah terbelah dua, sudah terbuka dan sudah terjadi perdamaian, sudah terjadi pertemuan. Aduh be, puasa lebih komar hipos-hipos. Kenapa lagi harus kita bawa lagi persoalan ini ke rumah kita? Kenapa lagi kita bawa lagi persoalan ini ke rumah tangga kita? Puasa dope maul rohat sama jakko dongata na hurang, doho na lubi. Puasa dope seholan na dirga si majujukta pati bohon na adong dihita hape tok kinesal puluh sude. Nuaing matikina, tak kubotoan nusugut. Saat ini, tak persoalan muda dan tua. Sonari rutikina. Kalau sudah Tuhan membuka, ima panui rangun, oduh hebat nih hata di tempat tay. Mari kita gumuli nanti ayat 2, ayat 7 itu. Hire na hinu kupon. Yang dijadikan pembatas selama ini. Di Dolo Sinai sudah dimulai. Sudah dibuka itu semua. Tidak harus biparasingata. Tuh akan ada sapiktai habirakta siamuta. Nari pudita. Tuh nasorong dison. Orang yang paling kita benci sekalipun.
Jangan pernah memupuk itu dan membiarkan itu berlama-lama sehingga muncul akar pahit. Ulah cada do hatani debata namar goar urat napait ima di buku Heber anggo sosalo 15 dora. Heber ayat 10 Heber tulu mengenai wiropat. Silakan di googling akar pahit. Hola seda ayat, hola seda hata do. Tetapi itu yang membawa orang jauh daripada Tuhan. Yang makamang do taminang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ahana masa di dulu sinai na pinatupani debata. Jadi padirio ni Jehovah Zebaot ma di saluhuk bangso sada haroa di dolohon. Haroa natalmis. Haroa sia tua anggur naung liling. Sia si panganon na hujal. Sian aka anggur nagalia napita. Taboto lebih hadir dulu sini. Asapi tortakas usaha maju teh. Ayaw pe uluru si pata. Haro anggur nagalia. Hape memang yang benar-benar tua. Dan mulidok nong liling bukan yang sudah lama nong basi daun. Akan nong lau hamu tu Holy Land itu teh. Anggur na tumua itu nong marga itu teh. Itu kan. Isi yang lau. Itu. Jadi artinya itu yang paling murni. Allah jadi hata Indonesia. Tuhan semesta alam akan menyediakan di gunung ini bagi segala bangsa-bangsa. Ingat, bagi segala bangsa-bangsa tanpa kecuali. Jadi itu hadirin di HKBP. Gudang do jolo mama do HKBP itu agak adalah gereja suku. Tidak, gereja suku bukan. HKBP bukan gereja suku. Pere kamu di hata patujulu nih aturan peraturan di HKBP. HKBP punguan ya kana porsea. Sia saluhu bangso home. Nah terdiri tu bagasan goarni debata ama anak dohok to di perbedi. Holat itu. Tangan lima di sila terbelakang Batak. Nang pedak tarago hok kita hata Batahi. Jadi memang itu keuntungan di HKBP, nomor HKBP. Kepada semua bangsa tanpa kecuali. Manangis sepi. Iko gabe dapota pasu-pasu, iko gabe dapota parulian nasihat debata. Jalan memang itu debata teh, debata ni saluhu bangso di mana, debata ni saluhu home di mana. Dia bukan Allah bagi orang yang dekat saja, tetapi juga bagi Allah bagi semua orang yang jauh. Dia adalah Allah yang transenden dan imanen. Yeremia 20 ayat 20. Ai holat debata ni na jono doau, dohok donang debatani tidak tahu. Tidak non. Atong bohado akan ada on asa taruli di hadebatau ni debata, di holong ni rohani debata. Kita semua. Hamuna kita au dohot hamu saluhuna. Nek pakeu ni debata, asa dohot akan ada wi taruli di pasu-pasu ni debata. Amin. Baru itu saya ada perbu ini pasca. Jadi bukan hanya enaknya saja disampaikan dan didengarkan, tetapi juga ikut dihanguluh jala di pabotohon, di batu duhon. Suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk. Suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk. Itu Natal misnak kaningani. Suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar. Itu nak itu anggur naung liling na ginwaran na nakaningani yang sudah lama di dalam pengirikan, di dalam botol dan ditanam bahkan sahak sonari saya diulahun na sida dopi di sana. Masakan yang bergemuk dan bersumsum, anggur yang tua yang disaring endapannya. Taboto do tahe ahadu dipelehon Israel, ditiki Paskah di bangsa Israel. Ahadu di pareta debata, iko pasahatun nasida tu debata. Biru-biru tunggal nama rumur satahun. May sasitong na. Pada masa itu Tuhan meminta itu untuk dirinya. Alaing gunwaing. Tuhan menyediakan untuk semuanya. Agak aja waktu uneng. Tak tu diri nabe.
Ini paluri rangon. Alain wae, mata kasbe. Biru-biru ni debata. Narotu tonga-tonga ni porsiwil, anak ni debata. Nagabi biru-biru tunggal, pelian nagu. Ido na pinamok mohi. Ido si panganun na hujali. Taktu diri nabe, alay tuhita nama di bagasat tikyo. Marhite-hite hamonangan. Marhite-hite jaminan yang pasti. Marhite-hite sude akka pabahena ni debata. Jalo otta, jakonotta ma. Pasu-pasu naso martopi. Pasu-pasu naso hemat cohoti. Songodi matani hari, nabicar di manugut. Sudut di botari. Lau sonido holong ni rohani di bata. Jale di hasu sudut ni matani hari. Lau semargot tima dohot hati uron di bulan dohot bintang natinoppa ni di bata. Itu membuktikan kekekalan kasih Allah tidak dibatasi dan tidak akan pernah berhenti. Alani hita perahu pikir akamang dot pamina. Ikut do patudu honota, jala ikut do paboto honota. Di hamua manami dohot ina nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Atau ngahado na paduahon nagabe perbui ni parsaurata, perbui ni hamonangan ni debata manaluhon banua toru dohot sorok ni sibolis. Ahado si buanota, ahado si patu pauta. Jok di suara pilihan. Jala olo do si pata namar pilih nupi mangihuti hutu. Hurang takasna, hurang hatusna. Nang pegokdo di Bibelon. Hata namar rumang pilihan. Tapi mari kita telisik satokin. Biar teologi sederhana majolohita. Asabui jupak kita. Asa betul-betul hibul rohata pasahatu pilihat dah. Mayang na pilih pesta gotilo peyan non. Arung do teh amplop dihita. Mana na pilihan 70 pian non. Mayang na pilihan mangurupiak kadong apehita. Mana na memilih ngoluta pehita benar-benar memiliki dasar yang kuat. Ditiki hatu tubuh ni Yesus, aharo tahi dibuat perhapistara siap purba. Laho manomu-nomu hatu tubuh ni Yesus. Sere, perak, aharo pemuse, doho akana angur, hamijon. Doho akana angur, gitu kan? Jadi pola pikir ni si Maria doho dua nai boru-boru dongan nananeng lau manopo Yesus tu kuburan hatu tubuna hama matena diawali doho pilihan iko paujungo doho pilihan ahana binuan ni si Maria tu kuburan nakaning tau kejolo epistel tei asun nggak salah hita aharu ribuan ayat sedai ragam-ragam ni nahucus laho mamiahi bakena. Nah, ini dia. Laho mamiahi bakena. Bakena kita garis bawahi. Di sisa si tonga dan di halomo rohani debata, pola pikir manusia masih pola pikir lama. Pola pikir dirundung duka. Si tong do ido budaya ni halak Yahudi. Ikut dimiahi do bakke. Jadi kejiara mai meneng na dia mai. Alai hahihiu ni debata, hahihiu ni Yesus Kristus manggotap saluhut nei. Dang bakkekku besi miahammu. Daktu nama te bipiliam mi. Jaladak tu perbeda be. Fokus pola pikir sudut pandangmu. Nang pe rikot do hita tuk tu. Tinabornya kana taholong itu tahe.
Mulu hudok nuang dang disi bagaimana? Betul-betul dang disi, unang belau hamu tu si, pasti tu berontak kamu. Itu teh. Jalai kodohono kudo, dang mungkin mulu hudok lupa hokam, dak lupa hokamu. Itu kan? Isi son neberu, mebelu, itu kan inang buru. Seturi. Alai haheheu ni Yesus Kristus mau merubah pola pikir seperti itu. Dan memang nggak berubah pola pikiri, prakteknya nama sudah berubah. Itu tuh. Prakteknya nama sifatan sudah berubah. Anggo pola pikiri nggak berubah. Engwa hehebe. Haheheu ni Yesus Kristus nagabe hama mate do haheheoku. Gabe jaminan asana mati di bagasan Kristus Yesus. Tak kata parpudi bei dia kana porsea. Ay moloso hehe Kristus mari suang manang. Hatanami dohot ha porsea muna. Sada Korintus 5 ayat 10 sah rudi ayat 20 sada. Alai nunga hehe Kristus patujolo ni akan amate. Asa nasa nahe anasa namate di bagasan Kristus paheheun na dui. Tu inganan na sora sudah. Anggo pilihan ini tak do ikut dalam tonota. Manomu hatu tubuh nah, aleng gonuaing pilihan anak si pasa tota dang be tuhamate abbe. Bukan untuk menuju kehangusan, kebinasaan, tetapi untuk kehidupan. Laho pangoluhon, laho pahehehon. Kita pasaha mapilih dah, ala neng panguluhod doi, ala neng pahihihod doi. Dapat tuduhom ma, sikop uli dengan pabahenan ni debata nok saha tuhita, saha rodi obas tikyon. Mulu pinakaning di dok, panitia sian puda 10 sia ayat 10 pitu. Jalanunga di pahot amata preses di tiki jamita na di tanggal 20 pati siam Matius 20 sada ayat 3 taringok tu halude na hinarharan ni akasisian nai ahadu di dok debata adu dok Yesus Kristus molo di suku jolma dokma narikok di Tuhani do jala paulahon na dui segera akan dikembalikan. Itu toh. Anggona kaparhapor siyaw na tibuna mga tusyo. So dia do debata paulak ko ni. Mula nga mandok martangiah kamu asa mulahi. Jol mana martangiang pasti lam serep rohana, pasti lam uli pikiranna, pasti lam ringkas mengula akaulau. Jala ukapon ni debatado, ukapon ni debatado, akka harbangan ni pasu-pasu laho manetekon, akka si pasahatonna. Alani hupikir sude, akka nahinirib ni debata ikom masa di tonga-tonga ni nguluta. Sudah mahita, seda-seda. Sonak ini hodok ko di marsasa halak, marsasa ripe, marsasa keluarga. Mari kita akamang rotame. Dapat tuduho. Molo marhite-hite huria di bagasa tikyon, marhite-hite panitia pesta gotilon. Saya juga sangat bersyukur sebagai seorang HKBP. Di paingo tahu. Nang pe, sasitong na gudang do, DPTBL di bagasa tikyon. Ay nung ngasali saya lebih. Marpanik kita oh, nito tahi. Ali ko pengoton na dui. Tapi ternyata dang neneng marning oputa da jolo. Nasa halisa tao panen, taringok pesta panen nun. Jangan salah juga menafsirkan, jangan salah juga memahami. Kira kamu di pada Narubi. Di googling aja sangat mudah, hari raya Pondok Daun. Marningo tido hita sa sitonga. Naso mardiha-diha na sa lilingon.
Naswadong si panganok na sa lilingon, alay di sarihod de batado. Di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluku, di tonga-tonga ni halongonan na lilingon, nagadyangong. Di sarihod de batado bangsona, di sarihod de batado sudi akan naporsia di ibana. Itu kitab imamat. Titiki haruar bangsa Israel si tano Misir, satu tano kanan. Hari raya penuh daud. Di pesta gotilo sa sitong na marningo hari raya penuh daud. Datu kola cebatas. Nang pedipatomu-tomu ujui. Nang diagenda ni huriata. Mulai do pesta gotilo. Memang secara aktual ala sa elisatado na jolo puta manggotil. Jale datung hepeng di pasahat. Itu teh, itu kan arung do pinwaing nabui marningoti emedo. Jale kumerdala do peddi ta menunggui. Itu teh, yaro bingung tamu to, arung do na saya mangudukon. Berarti diingut do. Merdala do peddi ta lama jaloi. Doh situa. Pilihan pesta gotilo. Itu. Ale pada hakikatnya marningot. Jala torus may pangatusioni tu tahun jobel. Itu. Mga marjubileo pita 10 tahun nasalpo. Kupik nga bagasi to pangatusioni di pasahat kita. Aharo tampatan ni na marjubileo. Ulup-ulup. Marlas ni roha. Memilih pilihan no marga jalan no mangat. Dadakulan sinamu tidak. Daw. Nguluta, dirita, pikirata. Dohok nasa na arong di kita. Saya pikir pasca juga akan mengajak kita ke sana. Iko paboto honon nado. Ahado parbueni paskai di tonga-tonga ni nguluta. Alani margugu mahita. Soal pesta gotilon sebenarnya mulu senau pribadi rikot donya gudang nih. Rikot do kan yang panitia. Rikot di sini ada yang kau narumikot partisipasi do. Nasugut per minggu torok do diberi kamu, arong do nama mereng live streaming manang nama silaw sa di delenan. Sampai mau haruar masuk parkir kan, alani gudang dah. Partisipasi hanya 71 lembar amplop yang kembali. Sian natuare laporan di panitia 300 lebih amplop. Dan nenek mangarsaku nih, memang kita perlu untuk berpartisipasi. Dak soal gudang enggak. Mari kita partisipasi, lau patu duhot. Bahwa memang pasti dohok dohita. Tapi yang makai anak kota, nasugut sekolah minggu. Hari Senin ada kegiatan setting. Anak-anak asing. Itu semua adalah bagian daripada bagaimana tahun oikumene inklusif harus menghadirkan kebaikan Tuhan. Jala ise do naparohon haulion dohot aka ulau nadinggani. Sudah hita aka na maka tidakon hageheon ni Yesus nuaing. Borhak mahita di bagasad dame. Jala tahu ngulu homa, ngulu nok pinasahat ni debatatu hita. Asa marparbui madlipak gadda. Jala marulupulup pita hinorhon ni sudi pabahenan na. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan debata jauh ba amanami. Mauliate ma Tuhan di pasahat rohanami tuho di gudang ni asini roham. Naung marulak loni di paingoto hami di namar pesta paskao. Ganuk tahun. Bahkan mululam ubagas waktu si hami. Ganuk minggu namar paska do hami. Ai parningo tadi hahiyum mudo. Ubahin nagawi jupak kami. Ari na pinarbadiamu. Ari minggu, ari parsauran nami. Alani ini, tak saya 2 hali. Saya dari duhuk sugut, pesta honon nami. Saliling nililing na. Ay hamonangan na saliling nililing na do di pasahat to hami. Alani ini, rudi saliling nililing na do. Pakkatidak konon nami. Di hamonangan na pinasahat mi tuhami. Opeli Tuhan. Tung pasu-pasu homma tuhami ganup. Las ni roha. Ulup-ulup. Hamonangani.
uhir ko ni di bagasan rohanami. Huhut ajari uka pamangan nami marhite panuliki to nito dimi. Asanang siap pamangan nami, sian ruas-ruas ni pamatang nami, totong patuduhon makatidakon habal gaun dohot asini rohami. Tuk suadong beli tuha parasi ingat dihami dadupammu. Namora na pugus na pistar na budo, na tibbo na jopok, na dao nang najonok. Sude dudos dia rupamu. Ay nunga disita kobe hire-hirei. Nunga dipasidik kobe yali tuhas yang ngulu nami. Alani i. Naeng mahami gabi parroha dami. Pardopahan roha nang ngulu nami. Alani ajari hamili Tuhan molo tung maul dope. Molo tung bakol. Asatung margugu hami. Pasidik ko sa luhuk nai. Jala solukma akan ulunadingkan di bagasan pusu-pusu nami. Atau pasu-pasu masude ruas ni huriam HKBP Pasar Minggu. Nama kalason berita nauli di bagasan sadario. Pabor hama di bagasan dame. Akan namarlas ni roha, nama jalo pasu-pasu, digajang ni umur di hot ripe. Nang digajang ni umur, di namar ningot ari hatu tubuh. Mamuk kasadarion saha tu ari saktu naneng roh. Asima roha mali Tuhan. Sai patod dito tu bagasan roha nasida. Balgani asini roham. Marhite-hite pasu-pasu mi. Jala suatu di bagasan rohana sida. Ujung ningolu. Naik ko marujung nedo. Martaba umur. Moru manang. Ari-ari di hasiangano. Laut songoniru nangali Tuhan. Aka na marsahit. Na manaoni hapor suhon. Uwa kami. Tuadopamu nabadiai. Torok ni ruasmu. 27 halak. Na di rumah sakit dohot na di bagas na sidabi dohot akan nasubui hupa jojor hami sada-sada Tuhan nasi roham tungapeho tangamu na lambok jalan na sun badiai mamasu-masu si panganon nang obat asa tanggal sahiti songot tanggal baju-baju soluk nang gugu hahi pason songgop hiras ni roha boi nasida mamuji pasanga pokok. So ina akan mangula ka ulaun nabi mamuka di hari marsugu sahak rudi haduan. Nama nagam aka pasu-pasu siako. Tung lehom mali Tuhan. Nunut serep ni roha. Lahom marhubas mangula ka ulaunmu. Ulaun na nagabi. Matamual na tonggi di nasida. Lao hamauliati honon nasida. Parhasyangon nasida. Di sida budabuan na sida be di ganup tiki. Asa totong marlas ni roha na sida mangula akka ulaun, huhut marlas ni roha mamake akka pasu-pasu me. Atong dinaborhak pehami setong ni bagas joromo. Borhat manopot akka inganan nami bi. Pasu-pasu hami padao nasa kabar marahan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, martangya kami tuho asima roham. Amin. Ta puji Tuhata, tapasaha ma piliatta. Oh Tuhan Yesus, Jesus
Ayat tolu jongjok kita. Huriani Tuhatta, nungata jalo hatani Tuhatta na manugiho kita marlas ni roha midaha tuotay. Na pinatupa ni Tuhan debata di bagasan anak na Yesus Kristus si paluahita. Nunga di paluahita siya dosa dohot hamatean na jorbuti, jala di patau hita gabe parjabar di hanguluan na sora sudah. Tadalas ni rohata dohot hamauliateo ni rohata di pakokopon nai, naing malam sumurung hita di ulaw ni Tuhatta. Sayradut mahita lau mangula tutuhatta. Ay diboto hamudo dang magopo halujo muna di bagasan Tuhani. Martangyang mahita tapasahak mapiliat tu debata. Ali debata amanami na di badua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehol lehon na dinggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat nami masyen na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na ucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata amanami jala parasi roha. Mauliate ma rohanami jala pujon nami ho. Ala nang ditubuh ko hami padua haliho siya gudang ni asin roham. Tupak kirimon na mangolu marhite-hite haheheo ni Tuhan Yesus Kristus yan namate. Nung agabi si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana uluan nami si ihutonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaeng marningot haheheon nai. Nung talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatea doho sorop na. Ay nung monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Ibana do manugiho kami siyan hamatean tuhaheheon sugut. Alani ubahin hupangido hami. Saya si maroham. Patogu mahaporsiaon nami maniuk berita naulii. Asa unang ganggu rohanami di nahubulus sami hamateani. Saya sungguli marohanami doho rohani dongan nami. Asa raphehe hami sian parrohaon naburuhi. Asa tarulaho kami parangenai baru. Sai pasu-pasu mahuriam doho perbarita nauli. Nama maritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan napidem. Jala hehe sia dosa nabi. Sai papos marohanami makaporsyai nong mardame jala mardomu hami tuho. Alani pardengganan na pinatupani anakmu. Sai pasabam jala pamalum marohanami. Top pamarohana iyas. Doho toddi na marsihoho di bagasak kami. Asa tarhajako kami naung pitor hami alani hati goran na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakkirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung jumulo ni alakmi. Jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasianganon. Saya puli ma akkanamatean nadangol napugos na somarama somarina. Akka nama balu, dohot akka nama lungun tubanu agijang, marhite-hite hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banu agijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banu atongaon songon na di banu agijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu na syid debata, jala mula mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasaor hom madamena tutodim. Amen. Amen. Mauliate mah di parsaurata di bagasan mingguta pesta Paskah sadarion. Diramoti, di pasu-pasu, di dongani, di pargugue debata mahita, di sudia kagulmi ningolutta. Selamat Paskah, Tuhan tama na mamasu-masu hita. Horas.